do ne Uzọmọ. Wa hia bọ owiẹ, wa bọ avan, wa bọ ota, wa bọ vbene ẹghẹ khare, wa ya wa la mu gu. I vbe ladian vbe ota na, I na wẹẹ, I vbe do guan ye emwi ne ọ sunu vbe ẹmwẹ vbe Ẹdo, ne ọ concern ivbi ẹvbo ima, ivbi court ni gbi na. So, the message ọghe na, ikhuo ima, ivbi ikhuo Ẹdo khian i gu guan. So, ọ ya mwẹ ya ladian, because I ya wa ru video na, I ya wa ru short. Because I tae na wẹẹ a ladian ne I vbe gu ikhuo ima vbe guan, rhunmwuda emwi ne ọ sunu. Because vbene iran ghi ya koko ọmọ vbe ẹvbo ima, ẹ ma. Because ọmwa ne ọ biẹ, ọ gba ọghe ọmọ ẹse, ẹ maybe a rhie evbare ne ọmọ ọkpa, ẹ a ya koko ọmọ. Ẹhẹn, because ọmọ, a na biẹ ọmọ, because ẹghẹ mẹ na wan dee, ẹ i re a ya koko, ẹ i re a ya koko ima, ẹ i re a ya koko ọmọ, because there is no family Ẹdo ne ọ rre Ẹdo ni, ne ọ wẹ, because family ọkpa ẹ i iran hia khin, because the same thing ẹ i iran, because ọmọ, vbe family ẹghẹ mẹ na wan dee, ta ne erhunmwu ne ọmọ rhie ozan la owa. Iran kue wẹ ne iran rhie ozan la owa wẹ ha, te uwẹ a rhie, u do stay ne family na. Erriọ gha ye vbe ẹghẹ ni. But now, ẹ i re erriọ ghi ye, because akpawẹ iye iran, de iye iran koko iran ẹse, mẹ ma sure ghe a wa miẹn ọmọ ne ọ wa la, iran wa ladian, iran wa ya deba court. Vbene iye iran na rre evba, iran vbe iye iran rre evba. That means iran ma koko iran ẹse, because emwi ne ọ ya mwẹ ya ladian wẹẹ, emwi ne imẹ ghi ro ne imẹ ghi ta ye uwẹ ẹre. Because ọmwa ne ọ biẹ ọmọ, ọ khẹke ne ọ gba ọghẹ ẹre, ne ọ gba ọghẹ ẹre sẹ, uwẹ wa biẹ ọmọ, ẹ wa biẹ uwa sẹ rae. Ẹ i wẹ maybe u rhie evbare nẹ, u rhie ẹre ye school. Ẹo, a monitor ọmọ. As far as ọmọ okpia ghi nọ, ọghe ọmọ okhuo ne ọ rrọọ, as far as emwi na na, ne ọ concern ẹmwẹ court na, iran ikpia mobọ ya la ọ. So, ọ ma khẹke na fi iran ua, de ikhuo ni rrọọ, ẹhẹn, ọni problem, but ọghe okpia. Ọmwa ne ọ biẹ, ẹ i maybe u rhie evbare nẹ, ọ rhie ẹre gha rrie school, ẹo, ọ gha ke school rre. U nọ ẹn, uwa i vbe ru ẹre na, wa khian hẹ, a nọ ọmọ ọta. Erriọ a ya koko ọmọ. A i wa biẹ ọmọ wẹ, wa biẹ ọnii, uwa sẹ rae. Ọ khọn ya vbiẹ ore, emwi ne ọ rhirhi khọn ẹn, ọ vbe la owa, wẹ ne iye ẹgbẹ, wẹ vbe rhie la, wẹ vbe nọ wẹ, ha, ovbi mwẹ wa ye osin, wa ru usin, de ọmwa ne u lele, a ọsin wẹ, erriọ na miẹn ọwọ si irẹn na, ẹ na khin, ẹhẹn, wẹ a monitor ẹre. Maybe wẹ a ka vbe a information about nene ọse ne ọ lele wẹ, erriọ ye o, erriọ ye, but wẹ a monitor ẹre. A i si iran vberriọ ni, because vbene ọ ghi ye na, ya ghi iran, because ọmwa nọ, wa biẹ ọmọ, wa biẹ ọmọ, wa, because e message na, ọ ghi ikhuo ima, ikhuo Ẹdo, ẹ i send e message na gie. Ne iran la owo, ne iran fi obọ werriẹ, because ẹ i re a ya koko ọmọ. Wa khian wa koko ọmọ wẹ, wa sẹ ọmọ, ivbi uwa na do khian ne ọ ghi mu, ne ọ ghi khian tiger, ne ọ ghi gbele emwa, ghi da emwa esagiẹn vbe ẹvbo. Ẹ i re emwi ne ọ maa. Ẹ i re emwi ne ọ maa, because ẹ i re erha uwa vbe iye uwa ne ọ vbe biẹlẹ emọ na, ẹ i re iran ya koko uwa, de erha iran ya koko uwa, ẹ ma sure uwa sẹtin do vbe biẹ iran. Ọmọ vbene a ya koko ọmọ, vbene iran wan dee ni, ọ ye school, uwa monitor ẹre. Ọmwa ne ọ lele, a wẹ okhian ne ọ khian, ọ gha rhie emwi rrie owa, emwi ne ọ rhie rrie owa ni, a na miẹn wẹ ọ rhie emwi rrie owa. Wẹ ma, u nọ ẹn wẹ, u ma rhie emwi na nuẹn, ọ de emwi, ọ de a die owa, ọ ye ẹwu nọ expensive cloth ọ ghi yọ. Ah, ọ khẹke ne u nọ ẹn wẹ, wẹ na miẹn igho ne uwẹ ghi ya da vbe emwi na na hia ẹre, u ke evba ni monitor ẹre. Evba ni wẹ khian na do gha ru okhian ne ọ khian, de ọse ọ lele o, ọse dan lele o, ẹ ọse dan lele, evba ni wẹ khian na do rẹn wẹ ọ change. Erriọ a ya koko ọmọ. Ẹ i wẹ maybe a wa biẹ iran nẹ, a rhie evbare, a rhie ne iran, a wẹ ne ọ gha rrie school. Anything ne ọ ghi concern life ẹre na ghi ya organize ẹre hẹ, a i ghi organize ẹre vberriọ ni, ọ si ẹre nene na ya na do sunu na, because avbe iye ọmọ ne ọ rre Ẹdo, de te uwa gha monitor ivbi uwa, I ma sure ne ọ na gha sunu, a na miẹn wẹ iran ghi do, osisi iran ghi mu ni, iran ghi do ya gbinna vbe ẹvbo. So, ne uwa la oghogho ikhuo Ẹdo, ẹ mẹ ghi give message na gie. So my topic today, ọre our women, I want to talk to our women so that ne iran change. Ọnii topic ọghe na. Ne uwa la, you people should help me to share this video, share it, share it, like and share, subscribe. Help me to share this video, let this video go viral. So iran na, ikhuo ima, ẹ i rhie ya koko ọmọ, because vbene uwa ye wẹ na nia, ọ ye na miẹn wẹ uwa ghi do bẹ ẹzigha. Ọmwa ne ọ bẹ ẹzigha ye ẹvbo, a tie nena na, wa ghi biẹ ivbi uwa na do a izigha ne ọ ghi gbele emwa. So ẹ i emwi ne ọ ma yeye, Ẹdo family, ikhuo Ẹdo, ọnọna ọre message ne I send gie iran, ne iran la owa ne iran koko iran ise, because ẹ i rhie ya koko emọ. Emọ ke wa do suẹn vbenian na, na do la ẹvbo, iran na miẹn te iran ghi gbinna, iran ghi gbele egbe iran wa. Ovbi ibiẹka ne giẹgiẹ, vbe iran wa ladian, ne iran wa mu osisi ne iran ya gbinna. Na be say wa ma gba ọghe iran sẹ. E fault ọghe uwa ọ vbe rrọọ, e fault ọghe iran ni ka rre evba ne ọ rhulẹ ọ vbe a rrọọ, because erha ọmọ vbe iye ọmọ ọkpa ne ọ biẹ ọmọ, ẹ ọ koko ẹe. Ẹ ọ koko ẹe, ẹghẹ ne imẹ na vbe a wan dee vbe school. Ẹhẹn, ọmọ a ru emwi dan, iran wẹ ne ọ ya tie erha vbe iye rre, abi? Erriọ ọ gha ye vbe ẹghẹ ne iran wẹ ya tie erha vbe iye rre. Then erha iye vbe ta wẹ, erriọ uyinmwẹ ọnrẹn ye vbe owa o. Then e teacher vbe ta wẹ, erriọ vbe ya yin vbe school. Then erha vbe iye rẹn do kobọ kugbe with the teacher. Erriọ ọ gha ye vbe ẹghẹ nii. Then iran ya monitor iran vbene iran ya dia ẹre vbe ọ ru emwi dan. But I ma sure ghe erriọ ghi ye na, because the government vbe family ọ koko ọmọ. Ọ koko ọmọ, because ọ ye na miẹn wẹ iran dẹ mwẹ ọmwa hiehie, because avbe emwa ni do, iran ke do wa do la gang ne ọ wa do wegbe na, na miẹn wẹ te iran ghi mu esisi ghi gbele vbe owa, iran na do khian terrorist. Ọ ma khẹke ne ọ ye vberriọ ni, because wa ne the family, e government ọ vbe khẹke ne ọ te vbe rhie obọ vbe ba ẹre. Iran vbe rhie obọ ba ẹre, erriọ ọ gha ye vbe ẹghẹ ne imẹ na i wan dee, because ọmọ na i gha ru emwi dan nẹ vbe ẹghẹ ne iran wẹ ọ ma ya tie erha vbe iye rre. Ugbẹn so iran suspend ẹre for 2 weeks ne ẹ ghẹ rrie school, erriọ ọ gha ye vbe ẹghẹ ni. But evba na I miẹn hẹ wẹ emwi hia na do fi werriẹ. Emwi hia na do fi werriẹ, wa la oghogho ne uwa koko iran ẹse, because ẹ i rhie ya koko ọmọ, ne ọmọ do khian, ọ do khian ne ọ khian wa do gha khian ne ọ ghi gbele emwa vbe ẹvbo. E disgrace ẹ i ni khin, e family ne ọ yan avbe emọ na hia, ẹ i re emwi ne ọ ma hiehie, because e disgrace ẹ i iran rhie la family ne iran ke rhie ladian. Ọnii ọre ẹmwata ne ọ rre uwẹ ẹre. So ne uwa la oghogho, ne uwa gba okotọ a koko emọ, a gha biẹ, te a wa biẹ wẹ ne a gha rhie evbare nẹ kẹkan. No, a must to gba oghe ẹre, a must to gba oghe ẹre, any movement ẹre, ọ ke do sẹ 18 years ni, a i si iran re, a i si iran re, because iran hẹn mwẹ, from 16 years, maybe from 12 years ni, life ọvbehe iran ho ne iran la. Ẹghẹ ni nene emwi matter ya suẹn. It's everywhere. From 12 years, 12 years ni, because irẹn suẹn gha ho nọ, ọ vbe okhuo the same thing, ọ vbe okpia the same thing, because emwi ọvbehe ọ ghi la irẹn uhunmwu, emwi ne uwa re wẹ irẹn ghi vbe ho ne irẹn ru, ọ do sẹ 16 years. From 14 years ni, emwi ọvbehe, ẹghẹ ni a ya buckle up, ne a ya make sure wẹ wa gu iran guan, wa monitor iran. Because iran vbe wan nẹ, but from 14 ni, 14 years, a khian, because ọ wẹ te ehẹn sẹ okpia. Ẹghẹ ne a ya suẹn monitor iran. Ẹghẹ ne a ya rhie obọ lele e movement ẹre o, vbene ọ khian hẹ o, avbe ọse ne ọ lele o. U gha ghe ọse ni na miẹn wẹ ọse na ọ lele o, ifan owẹ ma bọe. U tie ẹre werriegbe wẹ ne ọ sẹ ọse ni rae. A ne u ma i vbe ho ne u miẹn miẹn ọse ni. Wẹ a vbe miẹn miẹn nene ọse ni khama wẹ ne ọ rre abọ ekuru, do a monitor vbene iran eva ya ru hẹ, evba ni a ya rẹn, do ya la gang o, ọ ma ya la gang o, wa, erriọ a ya koko ọmọ. Because from 14 years ni, ẹghẹ ni, rere iran, ọ wẹ emwi ne ihu iran ru te iran must wẹ. Ẹghẹ ni a ya monitor iran, because ẹghẹ ni nian, ọ wẹ iran sẹ okpia. Ẹ u na miẹn eso, ọ do gha si siga. Do okpia ne ọ rrọọ nọ, ọ do suẹn si siga. Do okhuo ne ọ rrọọ nẹ o, ọnii vbe a paint egbe, ọ vbe a ho nọ, ọ vbe a lele, ne ọ lele okpia. From 16 years ni, ọ ya danger ghe ọmọ na koko. Eso from 14 years, iran evba ni ọ ke try wẹ ne iran ru emwi ne ihu iran ru, iran khian sẹ, because DNA ọghe iran ọ ye, ọ rre ọghe okhuo, ọ rre ọghe okpia. Because ẹghẹ ne irẹn khian ya wẹ iran do, erriọ iran mwẹ vbe ye. Ọ wẹ ẹghẹ ne irẹn khian do ya khian girl, erriọ irẹn khian do a paint, then ọ ho ne ọ change. Ẹghẹ ne a ya monitor iran, a vbe a khian lele iran. Erriọ ne ikpia vbe ye, eso nian ne ọ sẹ 16 years ni nene nian, ọ wẹ iran ru emwi ne ihu iran ru, iran do a mu trouser ukpo ni san, kevbe a monitor ẹre. Then ọ suẹn a si siga. Ọ gha si siga nene, irẹn wẹ te irẹn khian la gang na, so irẹn sẹ okpia nẹ, ọnii nọ sẹ okpia. From there, ọ do sẹ 18 years. Wẹ u make sure monitor, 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 do sẹ 18 years ni. Ọ sẹ 18 years ni na, a ye vbe sẹ rae. A ye vbe monitor, ọ ye vbe sẹ 20 years ni, a ye vbe sẹ rae, wa ghe ọ dia, ọ do sẹ age ni. Kherhe, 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 20 something, 20 something. Ẹghẹ ni e brain ẹre ọ vbe zẹ ye nẹ, then e brain ẹre ọ vbe rẹn nẹ wẹ agbọn na ni rre na, emwi na na ọ ma, emwi na na ẹ ma. Ọ do gha change kherhe, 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 ọ change. Ọ do rẹn emwi ne ọ ma, ọ do rẹn emwi ne ẹ ma. But age ne iran wa ye nia from 15 years, 14 years, ẹghẹ ni ẹ i khian ya zẹ owa iran ya ru emwi dan, ọ iran ru emwi ne ọ maa, ẹghẹ ni iran ya suẹn, ẹghẹ ni ọ vbe khẹke ne a ya vbe rhie obọ lele iran, ne a ya monitor iran, so that ne iran ghẹ ya igọ, ne iran ghẹ change, ne iran do ya like gang dan. Wa ma koko iran sẹ, wa ma monitor iran sẹ, ọ siẹ ne a wa biẹ ọmọ, a wa sẹ a vberriọ ni. Ẹo, e government te vbe gu iran vbe koko vbe ẹghẹ nẹdẹ o, ẹhẹn, because ẹghẹ ne imẹ na wan dee vbe ẹghẹ ni, emọ sef iran i wi, iran wi iye iran, iran wi iye iran gualọ iran khian. Ọ gha mwẹ ẹko ọkpa vbe Ring Road, vbe Ring Road, ẹghẹ ni avbe okpe erhan hia iran wa rre evba ni vbe ẹghẹ ni. Ẹhẹn, ọ gha mwẹ ẹko ọkpa evba ni, iran i mu ọmọ ni, iran na i miẹn mu nẹ, iran do muẹn. Ẹ i re agbọn na ghi ye na o, ẹhẹn, because iran ọmọ iran i mu vbe ẹghẹ na nia, iran mu kpa. But iran i mu ọmwa ne ọ miẹn ọmọ ni vbe ọ khian iye rre evba ni, ọ i mu ọmọ ni, ọ ya mu a rrie police station ni, evba ne iran bọ ye vbe ẹghẹ ni, ma i ye ne iran gha tie ẹre. Then iran ya drop ẹre ye evba ni. Iran i drop ẹre ye evba ni, e punishment ne iran vbe rhie ne erha vbe iye, be that u ma gba ọghẹ ẹse ọ si ẹre ne ọ na wi. Iran i do mu igai vbe ẹghẹ ni, ẹhẹn, mẹ vbe yerre, iran i mu igai, iran i rua igai, zokpo, adan igai, adan igai ne ọ zẹ ke nọkhua ni, iran i wẹ ne ọ rriọe. So ọnii punishment ne iran rhie ne iye, iran wẹ ne ọ rriọe, ọ gha te rriọe fo, ọnii punishment, then ọ do sign ebe. Ọ vbe mwẹ ebe ne iran vbe mu nẹ, ọ vbe pay, ọ vbe pay ne ọ rrie igai ni, ọ gha sẹtin rriọe fo, ọnii punishment ne iran mu nẹ. Then iran ke do mu ovbi ẹre ne iran ke do mu nẹ. Erriọ ọ gha ye vbe ẹghẹ ne imẹ na i wan dee, the government and the emwa ni biẹ ọmọ, ọ gha i koko ọmọ vbe ẹghẹ ni. So mẹ ma ghi rẹn emwi ne ọ ghi sunu, ne uwa la wowo ikhuo Ẹdo, ne uwa la, because vbene ọ ghi ye na na, ọ ye ikhuo ya mu ọmwa. E matter na ọ gba all over the world. Ivbi uwa khian gheghe wa ya la court. And mẹ vbe họn wẹ iye eso, iran wẹ iye eso vbe ghọghọ vbe yọ, vbe ẹghẹ ne iran na suẹn matter na. Iye eso vbe a ghọghọ wẹ, a, ovbi irẹn, iran khama wẹ ghe ovbi irẹn ghẹ ọ rre nene emwi ne iran ye. Ẹ i re emwi ne a ghọghọ yi, ẹ i re emwi ne ọ ma hiehie, because it's a disgrace na na. And a family ne iran kere na na, iran na, ne ọ duza na na nian. E disgrace iran rhie la family. Because ọ ke ne family nọ ne egbe vberriọ ni, ne ọmọ na ladian egbe vberriọ ni, it's a shame na, ekhue khian mu egbe family vberriọ ni. Ne uwa la wowo, ivbi uwa na ru emwi dan, wa na ghe, once u biẹ ọe nia from age ne imẹ ta na, from 14 years, ẹ iran ke suẹn ru emwi dan. Ẹ i khian, erriọ ne ikpia, ne ikhuo vbe ye, ne ikhuo ne ọ rre, ọnii ọho ne ọ ya zẹ boyfriend. Then okpia ne ọ rre ọ si siga, ọ wẹ, ọ si siga, ọ do si si nene, u rẹn wẹ, u eva ne u ke suẹn ru vbe ru lẹlẹlẹ. Te agbọn ẹre ọ do mudia, u ghẹ wẹ ọ ma lele gang dan ma, erriọ ya dia iran, erriọ ya lele iran khian, because iran i họn, age ni vbene iran ye ne iran i họn, because iran believe te iran khian sẹ. Ghe emọ nian, iran khian, ne iran ghi mu osisi, iran ghi gbele egbe iran. Ye te uwa koko iran ẹse, I ma yayi iran ya igbinna, ọnii ya mu osisi ne iran ya la gang, because iran ye na miẹn ọmwa ne ẹ i mwẹ ọmwa, ọmwa ne ẹ i mwẹ family, ọ ne ẹ i mwẹ erha mwẹ ye. Even emwa eso vbe rre do ni ne ẹ i mwẹ erha mwẹ ye, but e life iran mudia, iran khian ya ru emwi dan. Because vbene iran ye na, ọ ye na miẹn wẹ, ọmwa ne ẹ i mwẹ family, ẹ iran khin. Because ọmwa ne ọ mwẹ family, ẹ i ma sọghọ, ọ wa rhia vberriọ ne ọ wa do la ẹvbo. Ne uwa la wowo ikhuo Ẹdo, deba ikpia Ẹdo. Ne uwa ghẹ ghi gie ivbi uwa ne iran ya stay ne family ne iran ke rhie ozan la owa. Ghe di owọ na nian, emwa te iran ọgba di owọ. Ẹ ma. Avbe iye ni vbe ya ghọghọ yọ wẹ ne ovbi irẹn iran khama uwa ghẹ iye baka, ẹ i rẹn khin, ovbi irẹn rre nọkpa, ovbi irẹn rre ọna, iran guan wẹ a ya threaten iran. That means wẹ i ghọghọ yọ ne ovbi uwẹ ne ọ ya ru emwi ne ma bi wa, it's against the law in the whole world. Ghe emwi na na ne iran ya rhie egbe iran ye na. Ẹ i re emwi ne ọ ma hiehie. Te uwẹ ma ghọghọ wẹ uwẹ biẹ ovbi uwẹ do a, ọ do a igbinna vbe ẹvbo, ọ do a mu osisi ya gbinna. Ẹ i re emwi ne ọ ma. Because vbene iran ya ru na, ọ ye na ghẹ emọ na ma koko sẹ, a ma koko iran sẹ, ọ si ẹre ne iran na do lead to this problem. E government, ọ vbe ẹghẹ nẹdẹ, ẹghẹ emwi na do, government vbe erha ọmọ vbe iye ọmọ, ọ gba koko ọmọ, vbe family, ọ gba koko ọmọ. Ọ ru emwi dan vbe school, iran monitor, teacher monitor, ọ ru emwi dan vbe school, iran wẹ ne ọ tie erha vbe iye ẹre. Ọ gha tie ẹre, iran do talọ ma wẹ, ghe emwi ne ovbi ẹre ru, ugbẹn eso iran vbe wẹ ne ọ stay for 2 weeks. Iran suspend ẹre for 2 weeks before ke ọ do vbe change, before ke vbe dẹ egbe a khian. Erriọ iran gha wẹ vbe ẹghẹ ne a ya correct iran. A na miẹn wẹ, a ma miẹn emwi dan na ghẹ ọ do a rre egbe iran. Ne uwa la wowo, ne uwa try ne uwa koko iran sẹ, because enena nian, egbe ọnọna nian, ne ọ sunu na nian. Maybe emwa eso rrọọ ne ọ mwẹ emọ nọ, emọ ikpia, ne ọ vbe sẹ vbene eha yọ ne vbe the same house. Ẹhẹn. Vbene ọ na ye na nian, mẹ believe wẹ maybe ẹ i rẹn ọkpa khian rrọọ, maybe ọ ọkpa ẹ ọ khian gha rrọọ. But maybe ọ vbe gha vbe a rrọọ ne ọ ma vbe vẹ ladian. Ne uwa la ghwoghwo, ne du ye vbe emọ ni, ne uwa la ghwoghwo, ne uwa make sure wẹ wa tama iran nian ghẹ ghi ru emwi na, a educate emọ, a mu ugbẹnvbe ne ugbe iran ne iran họn. A educate emọ. Vbene ọ ke nọ ye, a wa biẹ iran ni, once iran sẹ vbene ukpọkpa ye nẹ, ne iran ya hẹn mwẹ, evba nian ke gu iran guan. Ẹ ugbẹnvbe, evba nian ke gu iran guan, a educate iran. Emwi na na, ghe vbene ọ ye, emwi na na ọ khian vbe agbọn na, u gha la odẹ ni, u na ya ruẹ, ghe emwi ne uwa miẹn vbọ. U ma na vbe la odẹ ni, ghe emwi ne uwa miẹn vbọ. Ghe vbene agbọn ye, ghe vbene ẹ ye. You know, there are many things na ya open iran brain, a viọ emwi yọ, a viọ emwi yọ, a viọ, iran do wan evbare. Iran do wan evbare, iran do wan evbare, uhi ni, a koko ọmọ koko uhi. Ẹ ọ maybe ọ ghi do wan nẹ, ọ i wan nẹ, ọ khian nọkhua nẹ, ọ wẹ hẹn a ka nẹ, ẹ ghi gia ghi vbe okhuo. Ẹ ghi gia ghi vbe okhuo. Already iran rhia nẹ, iran rhia nẹ, egbe ọmọmọ, ẹ ọ ke na na koko iran koko uhi, so that iran do rhie disgrace, iran do khian a public disgrace. A public disgrace ẹ iran ghi khin na nian. Ne iran rhie ozan la owa, egbe ọvbokhan a ke koko iran gu iran guan. Wa gbe iran, iran họn, wa gbe iran, uwẹ dẹ egbe rhia ẹre wa vberriọ ne uwẹ koko ẹre odẹ dan. A advice iran, gu iran guan, gu iran guan, gu iran guan, gu iran guan, iran do pick. Erriọ ya koko ọmọ. But vbene ọ i ye na nian, ọ sunu nẹ, ọ sunu nẹ. So ne uwa la ghwoghwo ne ọ ghi vbe rẹn wẹ irẹn mwẹ egbe emọ vberriọ ni. Ne uwa, de uwa ya report, ne iran vbene iran hia ya ru iran hẹ, iran hia gbe iran. Iran hia ru iran emwi rhọkpa, Osanobua wẹ nọ, governor na rhie ginma, ọmwa esi ẹre nọ, erha ọmọ ẹre nọ, ọ rre do dọlọ ivbi etiọnrẹn yi, ọ rre do dọlọ ivbi Ẹdo yi. Ne ọ rẹn irẹn ye mwẹ ọmọ ne ọ ye mwẹ egbe vberriọ, ne uwa la, ne uwa gia dọlọ ẹvbo yi, ne a ku obọ kugbe ne a dọlọ ẹvbo yi, because igbinna na do gha rre ẹvbo ni. There's nobody nọ dee nọ do invest yọ, ọna wẹ ma miẹn iwinna, ne ọ kẹ wẹ ma miẹn iwinna. Okay, investors ma ghi rre, evba hia na miẹn nene iwinna na rhie ne da dọghe. Ẹvbo na, erriọ nọ nian, ẹvbo na i na gbinna nẹ, mẹ ma believe wẹ maybe ọmwa do invest yọ. Ne uwa la ghwoghwo. Ne uwa, avbe ne ọ ghi rẹn wẹ ovbi irẹn, ẹhẹn, ẹghẹ nẹdẹ, erriọ iran ye, ẹvbo ebo na rhia wẹ, ẹghẹ nẹdẹ a na miẹn wẹ, ọmọ ọ ru emwi dan. Iye ọ ya ta, ọ ya ta oko, ọ wẹ ẹtin mẹ ọkpa sẹ nọ na o, mẹ ọkpa khian sẹtin. Ọ ya report, ọ report government, iran dee, iran do muẹn. Vbe emwa na erriọ sunu, ọmọ gha zẹ misbehave, ọ wẹ u miẹn ovbuẹ ọmọ ne u biẹ, u gie ẹre gha rrie school, ọ hia lele ẹvbo khian. Ọ ma la class, ọ ma ye school, ọ gha vbe rre, wẹ vbe ghẹ ẹre, ọ dẹ, ọ zẹ ye school, ọ drop out. Ọ ghi drop out, ne uwẹ ghi nọ wẹ de emwi ne u khian ru. Because iran ni mẹ bẹghe na, na de te iran mwẹ emwi ne iran hia ya gheghe ya gbinna lele ẹvbo khian. Erriọ ya monitor iran, u nọ ẹn wẹ de emwi ne u khian ru. Ọ tama ruẹ ghe emwi ne iran ru, ọ rẹn ghe emwi ne irẹn khian ru. Eva ni wẹ na wa rẹn wẹ, ẹhẹn, ọnọna ọ khian la ẹvbo, emwi dan ọ rre do ru. Then u suẹn control ẹre, do ya report, ya report ẹre. U report ẹre because government vbe uwẹ ne ọ biẹ ọe. Uwẹ rhie light nẹ ne ọ ya la agbọn, government ọ mobọ wa mwẹ ọda vbe egbe iran. A ku obọ kugbe, government vbe the family a ku obọ kugbe ya dọlọ ọmọ yi. Ẹ iran na do khian emwi ọvbehe ye ẹvbo, ne ọ ghi ye na, ne ẹ te iran khian emwi ọvbehe ye ẹvbo na, ne ọ ghi gbele emwa wa. Ne uwa la ghwoghwo, iran ni vbe ghọghọ yọ wẹ, avbe iye mese nọ vbe ghọghọ yọ wẹ, iye nene emwi khin, iran khama wẹ ghe rriọ, ẹ emwi ne ọ ma hiehie. It's a very big disgrace. Vbe a do gha ghọghọ ye, ọ wẹ ọ ya mu osisi ya gbele emwa ya gbinna. A rhie ẹvbo vberriọ ni nian. Ne uwa la ghwoghwo, ne uwa try ne uwa koko emọ ise, erha ọmọ vbe iye ọmọ ne ọ rre Ẹdo, e message uwa ẹre na khin. People should help me to share this video. Help me to share it. Ne uwa la ghwoghwo, ne uwa ghẹ ghi, ne uwa koko iran ẹse, because ọ wẹ ọmọ ne ọ ghi rhie ozan rrie owa nẹ, e family ni ọ disgrace. Because there's never a time e family ni, ne ozan ẹre ni ya khin, ne emwa do ya ya ru esi ya ghian. Maybe ọmwa ya rhie okhuo vbe family ni, ọ wẹ, ẹ yo, wa rhie yi, e family oyi, e family iran ni gbele emwa, e family ni rre, ẹ ma, ẹ emwi ne ọ ma, ne uwa la ghwoghwo ne uwa fi werriẹ. Ẹ ọ ya mwẹ ya ladian vbe ota na, ne uwa la ghwoghwo. Ọ ma ọnọna, eho ni wa vbe ta ẹsẹ, erha uwa eho ni vbe ta ẹsẹ vbe ota na. Wa lahọ, wa ru ẹse, wa gu mwẹ share video na ne ọ vbe sẹ Ẹdo, wa gu mwẹ share, wa la ghwoghwo. Ọ ma, wa bye bye, wa khian owiẹ, wa ciao, ciao, ciao. Bye bye.